Avel in hiche YouTube channel hin nabon un kahin lemkit uvin. Tunin jong houlimna khat ana nei u hitin, tunia houlimna diu chu chapang khoukhah dan ti toh houlimna inei diu ahi. Bible in chate hi Pakai a kona gou ahi ti chu. Hiche Pakai a kona gou achingtup ding chu minu mipa ahi. Chujeh a chu chapang vetkol dan, chapang khoukhah dan hi minu mipa hin kijil ngai ahi. Nu le pa tamtah hi kimoh sun le louvin, Pathen in chate ho ama a kona gou chingtup ding le vetkol dinga atahsan pen chu minu mipa ho hi ahi ve ahi. Chujeh a chu Pathen lekhabun hitia hi asei ahi. Thuchih bung 1 chang 8na hi ve le, kachapa, napan nahil nangai phan lang, nanun nahilna jong paimang din got dan, ati chu. Pathen lekhabun chate jah dinga chu asei chu ipi ham iti ahile, napan nahil nangai phan lang, nanun nahilna jong paimang din got dan ati chu. Teacher ho hi aphat lheh vanga chu Bible in na teacher ho hil nangai in ati lou pi, nanu napa hil nangai in ti chu ipi jeh ham. Teacher ho tunga hin tina hilou chu. Nu le pa kiti chu chate dinga teacher masapen tah ahi chu. Chujeh a chu Pathen in angansi teacher chu nu le pa ahi chu. Tengle abana chu ipi ham iti ahile nu le pa hi pastor phatah ahi chu. Ajeh chu lhagao hinkhoa achate hin semdoh ding chu nu le pa ahi a. Houbung khat chun pastor ordain pi hih jongle kei hi pastor tobanga lhagao hinkho sem ding kahi ti chu nu le pa te hon akihet ding. Tengle abana chu ipi ham iti ahile, nu le pa kiti hi ipi ham, counselor themtah ahi. Hiche aman achate chu phatecha akhoukhah ding, tengle lampi deh a apui ding hi ahi. Tengle abana chu ipi ham iti ahile, chate dinga hi doctor themtah tobang ahi chu. Chate lungthim ahilouva ahile atahsa damtheina ding chu aman angaito ding. Tengle judge themtah ahi ding. Chate chaloh dan vetkol jingjing thei ding. Teacher, masapen teacher themtah. Tengle pastor, chate lhagao hinkho sem ding. Abana chu ipi ham iti ahile, doctor themtah chate jendam thei. Tengle abana chu thutan themtah ahi ding hi ahi. Chate lamdih a pui thei, abolkhelna a correction bol thei ding ahi. Tengle chate khoukhahna dinga iga het diuva kasei chu ipi ham nom tam tile tuma kaidol a, chate ngailut ding ahin. Tengle tilkhou ding ahin. Abana chu ipi ham iti ahile, suhdih ding ahin, chule taopi ding hi ahi. Loi khat chun achate amo lungset jing, amo ngailut jing. Ahivanga chu thununna noiya polou. Abolkhel aum jongle phoh lou. Tia chu adeidei chu amo bolpilpi jing. Chujeh a chu nu le pa ten het diu chu ngailut ding ahin, tilkhou ding ahin. Thununna noiya po a correction ding hi ahin, tengle taopi ding hi ahin, tengle chate chu akhoukhah ding dan eima jong kijil jingjing ding ahi ti hi ihet diu kahin seinom in ahi. Chapang hi aching dimong, angol dimong a peng koimacha aumpon. Athem dimong, amol dimong a peng koima aumpon. Alunglen dimong, alungneo dimong a peng jong aumpon. Alolhing dimong, alosam dimong a peng jong aumpon. Apha dimong a peng jong aumpon. Aphalou dimong a peng jong aumpon. Chapang kiti chu khoukhah dan chunga kingam ahi ahi. Chapang kiti chu se le pha helou lai. Se le pha hin he ding hi ahi. Lamka bom a um tabang bang hi ahi. Hoilang jo a chu nahapui am? Hiche langa chu che ding hi ahi. Minu mipa tamtah in achate ahung set tengle achate jeng ataimo uve. Naosen a hung pen a kona chu iti khoukhah ding hitam, alunggel iti hung kikhel ding ham, change hung hi ding ham ti chu observe nabol jinga, atahsa khanlet dungjuiya chu nangin nakhoukhah a ahile petmang lou ding hi ahi. Minu khat hin hiti leu hin asei in ahi. Anu atahsan dan dan chu, keinu tabang hi minu te dang jong hi che hen lang ahile leiset chunga miphalou, migucha, ho koina ding jail ngai ponte, police jong ngai ponte ti leu jing in ahi. Ajeh chu anun akhoukhah dan chu avetna ahile hoi asah behseh jing in ahi. Tengle chapang ho kihoulimna jong hin Bible hi version chom chom translate bol jat chom chom um ahi chu, Greek pao a kona ahilouva ahile Hebrai pao a kona translate ana che macha chu English a ahung translate na chu. Ahile chapang ho ahung kihouvin. Nangin Bible translation lah a hoi ipi version nadei pen ham atile khat chun King James Version kadei pen ahi ti aluiyin pao agile. Ahile khat chun ahi kit na ahile kei vang NIV kadei pen e, New International Version ahin, hiche vannoi pumpi a English kiman dan hi min ahethem e, thusei na ding jong ahoi ati ne. Ahile khat chun ahi kei vang Good News Version kadei pen e, hiche hi apao abaiyin ahet nom e ati. Ahile khat pa ali channa pa chu athip behbuh in ahile. Ahile chapang thum dang ho chu nang nathip behbuh in nadei nasei hih beh in atile. Ken nangho sei sanga version phapen khat kahe. Kanu version kadei pen ahi. Adang ho chu le King James Version. Ahilouva ahile NIV, New International Version ti chu. Khat chun ahi ahile Good News Version ti chu. Aman vang kanu version kadei pen. Nanun bon Bible le louva, Bible le apang louva tile. Kanun ahinkhoa Bible aledoh ahi ti chu. Bible thusei chu kanun ahinkhoa eivetsah ahi ti chu. Chujeh a chu chapang kiti chun aja sanga amu chu alah thei jo ahi a chu, anu hinkhoa Bible in asei, amu, anun ajop ho chu aman adei behseh jeh a tia chu asei ahi. Hia chu tunia hi nu le pa ten chate ikhoukhah na diuva jong hi eima hinkho tah jong chu amaho vetchui thei hi ngai hi ahi. Tuin abancha chate khoukhah na dinga het ding le bol ding thil ho chu ihin sei diu ahin, hiche masanga chun Bible mun khat ana sim kit u hitin, Proverb bung 22. Bung 22 chang 6na in ana sim u hitin. Chapang chu achonna ding dola kilomin khoukhah in, chutile ateh geiya jong hichu asuhmil lou ding, donlouva akoi lou ding ahi ti chu. Chapang chu achonna ding dol tah a phatcha akihil ahile, hiche akihilna chu aman habit na anei ding, chonchana anei ding, ahaimil lou ding, ateh geiya hichu ahaimil lou ding. Ati dan dan hi. Kei jong kanu le kapan Bible chang eina simpi a, tua jinga jong hi Bible College a kakalson dinga, kanun kum 30 masang lam hita chu eina seipeh chu tuchana kahaimil lou. Tengle lou kageh nauva an honpeh dinga suti sunga kapa lou kagehpi a, chua kapan Bible chang asei chu tuchana hi memorize abol chu aman. Hiche chu kahaimil lou chu. Ajeh chu eingailu pen inu le ipan eiseipeh hi kiching pen tah, kiching sot pen ahi chu. Hiche chu kihinpi ahi chu. Vannoi pumpin eisulung lhadai jongle inu le ipan eitilkhouna hi kihaimil lou. Ken jong tuchana athi nung chan gei uva jong hi kahet jing jing, hiche hi kakitilkhouna a next to Bible a kaman chu. Kanu le kapa tilkhouna hi. Oh. Bible chu ahile Pathen in ahu alha khum hi chu. Hichu kitahsan hiche lungthim pumpi a Pathen thu ahi. Abana nu le pan eitilkhouna hi athahat dan dan hi kidang ahi. Hijeh a chu nu le pa ten nachate natilkhounau, nakhoukhah na diuva nahet diu chu ipi ham, ateh geiya ahaimil lou ding ahi. Tuna banchan nu le pa ten chate akhoukhah na dinga het ding thil ana sei. Chapang hi ahinkho sempeh ding ahi. Minu mipa tamtah in chapang hi asil achen isemtohpi uvin. Tengle school akai teng lekhabu man tamtah tah in ichohpeh uvin, admission ibol uvin. Tengle abana chun aneh achah ding, asil achen ding, alupna agehna ding kitup hinam, asangkhol akengkoh kitup hinam, ajol a mi lah a hin jachat khante tin ineilou sasa uvin von jong ichohpeh jiuvin, neh le don jong isempeh jiuvin aphai. Nacha chu nangailutna, neh le don papa nanehsah ding ahi. Tengle sil le chen papa jong nasil, chensah ding ahi. Sikul papa jong nakaisah ding ahi. Hinla, ahinkho sem ding nahaimil lou ding ahi. Phatechan ngai uvin. Chate tamtah in ahinkho asetna hi ipi ham itile anu le apan thil dang jouse asempeh a, ahinkho asempeh lou. Nachate hinkho chu Pathen toh kiguijopna nasemdoh peh ngai chu. Pathen ging mi nahisah angai. Bible sim jing mi nahisah angai. Lekha in sim thei patna kona chu nangin Bible sim ji nahil ding, tao ji nahil ding chu. Chapang tamtah alet nunga jong tao theilou tamtah um a chu. Kikhopkhomna a taona hin mang o tel kei katao thei poi ti jeng chu. Ahivanga nu le pa Christian ahina chu sotna sot. Mi hausa tah khat hi kagollhan lai a chun drug addict seh in athi in. Ahile cha apa houlimna chu kangai, kahe jing jing in. Apa mi hausa tah ahi, lakhpati ahi, hiche khang a jong chu. Kei gollhan lai ahitai. Ahile aman hichea ahoulimna chu, kachapa hi o, kagelkhoh lulu nin. Lekha simdoh teitei hen katin, lekha simna ding mun phapen tah in kakoi in, sil le chen jong lhasam lou hel in kakoi in, neh le don jong gilkel dangchah lou hel in kakoi in, amavang lou le ai, ahin ne khatan, lou neh lou kham jeh in, overdose jeh in tun ahung thi tai. Ahinkho sem louvin, alekha thep ding jeng bou kangaiton, asil achen ding jeng bou kangaiton. Hinkho kisem louva, chapang semdohna dinga thil dang dang ngaito hi alap hih beh jenge. Ama hinkho semna dinga chun evangelist keiman kana musit. Sakhao kiko a Bible kiko lele ho chu nikhat beh ka in a ana koulut in katin ana houlimsah leng tuna kachapa hi aphat louva kalhaso lou ding ahi, ati nai. Achapa hi overdose a athi ahi. Phatechan ngai uvin. Chapang hinkho sanga thupi jo khatcha umlou e. Lekha sangtah nasimsah a hinkho nasempeh lou le athepna chu kimavona aman ding ahi. Nei le lam tamtah nalampi a ahile hiche chu hinkho setna aman ding, thasetna aman ding ahi. Ahinkho semin Pathen toh kiguijop ma hinam, pengthah hinam, Bible asim jing hinam, Pathen mina taona anei jing hinam. Insung maicham nasem a chapang hinkho nasem ngai ahi. Keihon jong insung maicham kasem jing uvin Pathen loupina dinga kasei ahi. Tuesday nilhah hi chate dinga taona ji kanei a kona chu hiche kanei ahin. Tuni chana Tuesday nilhah chate dinga, tun katute insung mi dinga ti taona a kaman u ahi. Kasei nom chu, nachate hinkho kisemto in. Sikul akaina diuva, lekha asimna diuva, kum khat na dinga lekha mana 7,000, 8,000 cheng, admission fee a ijat nasen hitam. Alhagao hinkho semna dinga, loi khat chun youth camp um dinga, ahile youth camp jong kei vang chun, camp a hung pang ding ho hin, nasatah in panla uhen lang asum hi amahon tu le. Camp igondoh theilou nau jong hi ipi jeh ham itile houbung in sponsor teitei ding in ti jeh u chu. Minu mipan toh phatechan gel uvin. Houbung in budget asem ding, camp ahin gon ding chu phat sot tah lut jeh chu. Nu le pa te jong chun ahipoi, sum le pai olmo pou hite. Keiho tah in jong nu le pa ten hin podoh unge iti diu hita chu. Tulai a hi kipa um tah khat. Tumasanga jong chu Songpi anga youth camp a kache a miho kipe dan chu kavetna ahile kathanom mong mong jeng. Ka nu le pa te ho, ka sopi u ka nao te ho. Chate hinkho sem ding hi nu le pa dinga imopohna lenpen tah hi ahi. In pha lou pha, gari ahiloule gam le go lam ding chu ahi nai, amavang ahin lo ding ho isem louva ahile, gam le go ilam jong chu ajo tengle alo ding bei a hung mah thah ding. In le lou pha lam un, akhoh poi, amavang in le lou nalamdoh anei ding ho nachate chu nalam masa ngai ahi. Chate hinkho sem dingin kigo taute. Taona a sem ding ahi. Program sempeh ding ahi ahi. Hia chu tunia isei nom chu ipi ham itile, loi khat chun ahile pastor pa ham a ko nikhat ama chate ahilsah jeng chu home crusade ham. Ken jong mun bang khat khat a hi kana bol ji chu. Ajeh chu chate hinkho sem angai tai ati jeh uva chu, chu chu agel jiu ahi. Nachate lhagao hinkho sempi ding haimil hih in, amasapen a isei ahi. Tengle anina a isei nom u chu ipi ham atile, alungthim chun semtohpi ngai chu. Chapang hi lunglet ding dan hil ding ahi. Tengle chapang hi positive thinking, positive attitude hil ngai chu. Kei jong kachate katoukhompi ji a, positive thinking, positive attitude, athahat dan ti ho hi kaha seipi ji chu. Tengle hansan ding dan hil ding chu. Kachate hi thilha kiti ho ahi, kalhep kha lou hi chu. Ina loi khat hung kholai leng uva aneo lai uva chu thilha thu ahin sei a, tabang thu chu lungset tah in sei kit taho, ka ina katipeh jeng chu. Ajeh chu ipi ham atile hiche chu chapang suh kichatna ahi chu. Hia chu tuchan a hi jan teng jongle olmo louva, vale uva kicha lou chu aneo uva kona. Chapang kiti chu alungthim suh kichat lou ding, meidoi sah lou ding, lungneo sah lou ding ahi. Minu mipa ten nachate jong nataimo val jeh a chu lungneo chu. Tengle mi toh na compare jeh a chu lungneo chu. Ajeh chu mihem chu ama hina dungjuiya ama temperament um a chu. Thil hethei jep loi um a, ahegei jep loi um a chu. Ahevah ho chun haimil vah thei u chu. Ahegei jep ho chun ahet jing jing thei kit ahi a chu. Nachate chu mi toh na compare a, namo taimo ding hilou chu. Mi toh compare hih tan. Tengle lungning ding dan hil ding, thohhat ding dan hil ding chu. Thil apha ase hetkhen thei ding dan. Alungthim nasemtohpi ahile, phat hung lhung dinga hahsat gentheina ahin to jou ding chu. Min adem aseisetna ho jong ahin thoh jouna dinga chu, thohhat ding dan. Thil hetthem ding dan chu naseipeh chu. Ama psychology build up bolna dinga chu lunglet ding dan nahil ding, midang lungngailut ding dan nahil ding, tengle midang khoto ding dan nahil ding, tengle kipa ding dan nahil ding chu. Kipah ji hetsah ngai chu. Lunglhai ji hetsah ngai. Chuche jeh a chu alungthim chu nasemtohpi ding ahi. Tulai a chapang tamtah negative thinking nei ho, negative attitude nei ho hi ken a insunga kon hinte kati chu. Hijong hiding hi chu. Ajeh chu insunga mi dem mi seisetna che jing aja aja chu chapang chu alungthim jouse chu aval lhum hita chu. Anu le apan mi aseiset set dia chu ama mi seisetna kipe ahita chu. Motivation speech kabol a YouTube hin lang hijongle ahiloule Facebook nga eihol a dinga ka struggle len pen tah negativity inei pau positivity ala ahi. Tua bon hin ihung pha jep jep tauvin kakipah ahi. Atila chu motivation tu kahin sei tila chu ken kagel khoh pen tah chu mihem hi alolhin ding hi alungthim a um ahi chu, mun danga um ahilou pi chu. Alunggel le alungput a um ahi chu. Mi toh akitoh ding, akitoh lou ding hi alungput a um ahi chu. Hiche lungput chu adih teng chule idea, ngaidan hung dih intin, ngaidan adih teng thilgon hung dih intin, tengle natoh hung dih ding hi chu. Mihem alungput adih louva, alungthim adih louva, alunggel adih louva ahile mun phapen a um jongle dem ding, seiset ding hol ding, phunnoina ding hol ding, lolhing lou ding chu. Amavang alungthim adih teng chule mun phalou pen tah um jongle aman aphalam tah a kilah ji a chu hung lolhing a chu. Hiche hettheina ding chun Mother Teresa kiti hi ji aneilou, cha aneilou chu. Amavang chapang ho angailut dan dan chu chapang akhoukhah a genthei chaga ho aman apuikhom a. Hiche jeh a chu Mother title chang ahi chu. Ahile ama hi Calcutta a hung um a chu. Calcutta ken jong kaga mu kha chu. Tuchan a jong hi Calcutta hi khopi pha behseh hilou chu. Khopi theng behseh hilou pi chu. City dang toh te dinga chu. Mi phalou jong atila chu ana tam a, ana tam hi chu. Ahinla Mother Teresa chun hiche mun a chu ahsi banga hung vahdohna anei chu. Ama hinkho kasimna thil khat kasimdoh khat aumin ahi. Ama hi aloinu toh aneo lai uva hi room khat a hi atou ahi ti chu. Ache chu room a atouna uva hi mi ahin seiset lhon dan chu. Ahile chea hi anu hin aguhcha khat na hi light chu cut out aga ladoh chu. Aga thapi chu abul lama chu. cut out um ji chu light thana dinga. Ahile, chomkhat seh diuva chu, "He nu, light iti hai, nilhah danga bon light thilou hi la chu. Light athi sot tane e," ati ahile. Chua chu anu chu gache a, "Ibola light thi aham? Muthim natoh lhon jeh a chu light thi ahi. Mi naseiset lhon jeh a chu light kahin thapeh lhon ahi. Nami seiset lhon chu nangah lhon dinga ahi, light kava hin vahpeh kit ahi," atipeh. Chea kona chun ama jong chun, "O, adih ngut seh ne," ati. Hoiya hung kipan ham, anu a kona hung kipan ahi chu. Chujeh a chun nachate lungthim chu nasem phat a, nasem dia ahi. Hiche chu ahinpi ding. Hiche chu alolhinpi ding. Hiche chun mi ngailut achanna ding chu. Kineosah ji nahil a ahile, hiche kineosahna nahil jeh a chu midang ngailut chang ding chu. Mi pachat ji nahil le min angai ding chu. Mi kipapi ji nahil a ahile, min ama chu akivoppi nom ding hi ahi. Chujeh a chu, mi thangthip ji nahil a ahile, min nachate angai lou ding chu. Mi dem ji nahil a ahile, nachate min akivoppi nom lou ding. Chujeh a chu kasei nom chu ipi ham iti ahile, nachate chu alungthim sem jang peh in. Positive mindset nasempeh ngai chu. Hansanna, midang khotona, kipah jing teina, ahilou lungnengna, thohhatna, thohjouna, hiche ho chu nasempeh ding hi ahin. Tengle lungnengna nasempeh ding chu. Mi tamtah hi alungchom jeh a, natoh lolhing lou um a chu. Chujeh a chu lungneng ding dan jong nahil ding hi ahin. Alungthim semtoh peh in. Hi ahi. Tengle athumna a chu ipi ham itile, achondan, alamlhah dan nasemtoh peh ding. Thusei ding dan, mi hou ding dan, neh le don neh ding dan. Umchan Hoi kiti lekha hi kana sun in ken, tuchan hin alekhabu in publish kabol jou hih lai in bung 15 channa hi kapha ahitan. Hiche lai typewriter ana um ahin, chea type ma kana type ji ahin, ahitele hiche ho jong hi hin sodoh ding kati ahin, hiche Umchan Hoi kasunna ho, an neh pehna umchan ding dan. Houin kai pehna umchan ding dan, kholai lenna a umchan ding dan, eima le eima chunga ilunggel ding dan, Pathen chunga ilunggel ding dan, jin le leng ahung tengle ilim ding dan, mi in a kholai leng ho welcome ding dan, mi toh ineh khom tengte bula tou ding dan, hiche ho umchan jat chom chom tengle kholai iche tenga umchan ding dan, ti ho hi kasut hi ahin, kasei nom chu ipi ham itile, hiche ho phat khat khat le kachate hilna in jong kaga mang jin, typewriter a kitat ahin, nikhat ni jong chun a copy kamun lungset aum dan chu. Hiche chu kasei nom chu ipi ham itile, chate hi chon ding dan, um ding dan, aphat toh kitoh a, aphat dungjuia um ding dan. Hiche kalekha sutna chu hospital iga visit tenga um ding dan, ti ho jong kasun in ahi. Hia chu, isei nom pen chu, chapang kiti chu achon ding dan toh kitoh in khoukhah in. Chutile ateh geiya ahaimil lou ding ahi, ati chu. Achon namlhah ding dan. Chapang chu achonna ding dol a kilom in khoukhah in, chutile ateh geiya jong ahaimil lou ding. Donlou a akoi lou ding ahi, ati chu. Achon namlhah, athusei ding dan, neh le chah neh ding le neh lou ding, thilbol ding dan, thilbol lou ding. Hiche ho jouse chu mi hou ding dan, lamjot ding dan, tou ding dan. Hiche ho jouse achon dan chu, a manner, a character chu nasempeh ngai ahi chu. Neh le chah jeng nanehsah ding ahi a, alungthim jong navah ding, achon dan jong nasempeh ding ahi, ti ahi. Tengle abana chu ipi ham itile, akhoh ahi lina, natilkhou a napachat ji ding ahi. Chate kitilkhou jeng kiti chu athahat chu. Alunggel tha jong hat ding ahi. Hitobang chapang kiti chu hoilai muna um jongle alunggel angaitona a chu kitilkhou jing ding ahi. Nu le pa tilkhouna athupi dan dan hi lekha kasimna hin mun khat ahin, mi khat hin art kitetna a, artist ho kitetna a hi athem pen ala chu. Ale amaho hin Interview bolnauva journalist ho chun, i ati ahile nang hi artist them pentah nahung hithei ham, atin ahile amapa chun, neocha kahi laiyin kho kahet, kahet thei behseh lou, kavah thei panpan ahin. Ale cha chun ink pot le khatui abom khat aumin, hiche ho chu kana hongin, tol chu kanu jinga ahile, tol lhung chu athang dehduh jengin. Ahile hiche chu kanu ahung phat na chun, "Boi, nalim jih chu hoi tave," atin kiss eibol in ahile. Hiche kanun ei kiss a eitilkhou chu, "Nalim jih chu hoi tave," eiti chu kathahatpi a, artist minthang tah kahung hidoh ahi, ti hi ahin sei in ahi. Kasei nom chu ipi ham ati ahile, nacha natilkhouna chu leiset chunga koimachan nang banga atilkhou a, athahatna thei dang umlou chu. Ajeh chu nahin hi chu, mipa nahile nathisan a nahin chu, connection nanei lhon, thisan a kijopmat nahi lhon chu. Minu nahile nasunga lhapo navop a nahin hi chu, nanoi nachepsah a chu, nanoi a kivah ahing ahi chu. Nakhut a an nanehsah ahi chu, namop a an nanehsah ahi chu, nang tilkhouna kalval a thahat umlou chu. Vitamin phapen chu nu le pa nacha tilkhouna hi ahi. Chapang damtheina, lunggel thahatna pen hi nu le pa natilkhouna hi. Hiche tilkhou jingin, pahcha jingin, themkhat improvement ahung hi a, ahung khantou a ahile kipapi in. Nu le pa tamtah hi chapang in abol khel le kou jah jah jeng. Abol kha teng le um mu vilou bang khi. Ti chu hilou ti chu. Abol khel a nalunghan a nahil bang bang a chu abol kha teng jongle napahchana nakipapi, nathem e boi, nahat e, nati ji ding hi ahin, jia chu. Hiche iga sei ahin. Lina a chu tilkhou jing ding. Chate tilkhouna hi amaho dinga thahatna ahi. Tengle angana a thununna noiya nakoi ding hi ahi. Chate len ta jongle thununna noiya koi ding hi ahi. Kei jong kachate hi khat jong alen pen hin, ji anei tan, cha jong khat anei tan. Mun chom a service a tong ahiuvin. Jan hichan a jong chu kaseipeh nalai chu. Aum ding dan. An phat na naneh u hinam, ti ho san jong chu kaseipeh ji chu. Lekha simna dinga jong, tua hi kigot be jing ahin. Lekha phatecha nasim jing hinam, kati. Kasimna chu, kasimna chu aman ahin. Thununna noiya ichate pu ding chu. Ahung letdoh til loi khat in hou ngam lou le la nu le pa tamtah in acha hou ngam lou a akoi ji a, government officer tamtah in junom sanom ane a, hinkho amanchat vai u hi chu. Nacha hi chu, jabol val hih tan. Nang thununna noiya, nathi kahseh a nacha a chu. Nahil jing ding, ken jong kahil jing jing, kaseipeh jing jing a chu. Tin um tau, tin chon tau. Ajeh chu ipi ham atile, nang kalval a ama ngailu ding koima umlou chu. He kisu jongleu. Thil ahetna chu experience aneilou le, khohetna aneilou lai chu. Nu le pa ten paten ngai vo. Te kisa val hih tan. Kana angong tai ima kisei theilou ti hih tan. Nachate chu phunkhum in kati lou pi. Akiheikhel louna diuva naseipeh jing ding chu. Government officer lentah khat hi aumin. Ahile achapa hi, ama hi police officer hi ahin, IPS. Mun chom a aumna ahin, chuti a ache phat na chun, akoma atousah in, "Hung tang, hung tang, houin nakai jing hinam?" ati chu. Chan geiya chu achapa chu mi dinga SP sap hen lang loupi tah jongle anu chun, "Houin nakai jing hinam?" "Henu, houin chu kakom uva, kanaitom a aumpon, agamla jep in," atile. "Gamla jongle nakai ding jeng, na duty chu gamla jongle na duty a nagache hilou ham? Na Pathen toh nakimuto na ding chu gamla jongle gari nanei chu lem, nagache a nakai ding ahi jeng," ati. Kasei nom chu ipi ham atile, chate tamtah hung kikhan lhet jou uva hi, anu le apan adon talou ji ahi. Lamvai ahi chu. Chule aneo ho chu kasei nom chu ipi ham atile, chapang kiti chu nangin kong nasoppeh jinga, von nasoppeh jinga, thil jouse nabolpeh jinga, lhung natheh jinga ahile, aman ajo tengle angaise ding thasetna a anei ding chu. Hijeh chun chapang chu kong kisop dan nahil ding, buthuh dan nahil ding, chahal dan nahil ding. Ken jong Pathen lungsetna jal a cha pasal thum kanei chu kaseipeh chu ipi ham atile, cha om ding, bu hon ding, kong sop ding chu numei natoh seh seh ahipoi, nanu bou ahi. Tua bon mou kanei a, tu kanei le numei thum hung hita uva chu. Aneo a kona chu, nanu nakithopi diu, napa nakithopi diu. Kong jong sop ngai le nasop diu, pon jong sop ngai le nasop diu. Nangho cheh nakipoh thei got diu ahi. Mi khat chu moh vet vet ding ahipoi, nanu chu numei ahi mana imoh vet vet diu ahipoi, ikithopi diu ahi. Pathen lungsetna jal a chu amahon jong kithopi uva, tuchan geiya jong hi breakfast ima sem uva amahon. Hichu anu jong tha ol ji a, ei jong tha ol a chu kasei nom chu ipi ham atile, kong mo sop peh peh hin, bu jong mo hon peh peh hin. Hotel hilou pi chu in hi. Chaten jong phatechan ngai tauva. Hotel hilou pi chu nomtah naga neh uva, nasel lhah jeng u hichun nanun genthei tah a sop, a sop, a sop jeng. Pasal hijongleu chun ahiloule nasopi numei khat chun ima jouse abol, abol, abol jeng chu angai hilou chu. Insung khat kiti a chu kivaipohna kitup tah a um ding chu. Kasei nom chu ipi ham ati ahile, nu le pa te hon nachateu chu thununna noiya nakoi diu. Train nabol diu, train kiti chu ibol bol bol sah ahi train chu. Thil bol ding dan, tao ding dan jong hil ding. Insung maicham a kikhopna a houlim ding dan jong hil ding. Tengle insunga neh le don sem ding dan, insung suhtheng ding dan, pon sop ding dan, kangkal khai ding, ahiloule bedsheet phatecha pha ding. Hiche ho chu mi khat in bol bol jeng ding hilou, ama cheh chun akibol ding chu kibolsah ding, achuti loule khonung le thasetna anei diu. Achaina a kasei nom chu ipi ham. Nu le pa tamtah in ichateu hi ingailut val uva, ahilouva ahile, igel khoh val uva, amaho toh theisan itohpeh, tohpeh, tohpeh jiuva chu thasetna anei kamu ta chu. Hahsa thoh jou lou ta chu. Thil abol thei lou kamu ta. Chujeh a chu thununna noiya poh ding, tengle abana chu ipi ham atile, thil jong bolsah ji ding ahi. Mo lungset val hih in, nalungset val le nasuhnop ding, khonung tengle lolhing jou lou diu chu. Insunga hi hahsa thoh ding dan jong hi hil ji ding hi chu. Thil bol ding dan jong hi hil ji ding. Teng chule nu le pa gimna het chu. Chate tamtah nu le pa gimna het lou chu. Ajeh chu anu le pa toh atoh kha lou jeh uva nu le pa gimna het lou hita chu. Kei vang kahung houlim teng kasei ji chu. Kei hi napau hin ka school kaina ding fee chana kana kilo ji. Pathen lungsetna le nahon na fee nakilo thu ngai lou. Ka gentheina thusim uva kona jong hin kijil uvin lang, kati a kahil khom um ji ahi chu. Alunghang a kahi lou chu. Ajo le he hi kha. Kahetna chu hepa nahoulim set le nasei ji chu. Nasei set le namitlhi pot ji ahi. Chujeh a keihon kakiha bol ahi ti tin kakipah ji chu. Hia kasei nom chu ipi ham itile, nu le pa thoh gentheina, natna, acholna, agimna jong hetpi ding, chaten jong insunga chu itoh thei thei toh a, insung chu boarding banga man lou ding chu. Hotel, hostel banga, hotel banga man lou ding chu. Insung chu ima jouse ikijilna ding chu. Lekha ikijil bang banga natoh ding dan, thil bol ding dan kijil ngai chu. Inu ipa khut seh seh a kingah lou ding ahi. Nu le pa te ho, kahin seinomna chu ipi ham, nachate chu train bol in lang, thil bol ding dan hil in lang, thununna noiya, nathi kahseh a nachate chu thununna noiya nakoi ding, apha ase nahil jing jing ding ahi ti hi achaina pen a hin sei ahi. Tunia nu le pa te gelkhohna jal a hiche houlimna hi kahin nei ahin. Nu le pa te jouse Pathen phattheiboh chang un lang, nachate jal a khonung teng le lungmong a, lung-ol a hinkho nahin man theina diuva chu, chate hi aphat cha ikhoukhah le, ajo teng ichate chu eima don ding, eima ihin don diu ahi. Nachate chu nangin nadon bangin, nang nadon thei dingin kisem in. Nang nadon thei dinga nasemna dinga chu akhoukhah dan nathep ngai ahi. Chapang hinkho sempi angai a, alungthim sempi angai, semtupi angai, achondan semtupi angaiyin, tengle tilkhou a pachat jing ding ahin, thununna noiya chapang chu khoukhah a, tengle thilbol dan hil ji ding ahi ti hi ihin sei u ahin, tuna houlimna chapang khoukhah dan ti thu ihin sei u, ana ngai jouse, na umna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.